Иштта лерина ду. ТӀаккха ركعتا الفجر аьлла, Элчано, Делан салам хуьлда цунна. Ӏуьйра ламазан хьалха деш долу ши ракаӀат ламаз, оха дуьнен чу мел долчу хӀуманна деза ду шуна Далла гергахь аьлла. Делкъа ламазан хьалха диъ ракаӀат суннат ламаз, тӀехь диъ ракаӀат суннат ламаз, то есть шиш ракаӀат хилла деш волу стаг, لا يدخل النار, жоьжахати чу гӀоргвац вац иза аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Малхбуза ламазан хьалха диъ ракаӀат суннат ламаз, ши ламаз шиш ракаӀат деш волчунна доӀа дина-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, малхбуза ламазан хьалха ши ламаз шиш ракаӀат, диъ ракаӀат суннат деш волчунна Дала къинхетам бойла аьлла. Цу юккъе цхьана массанхьа цхьа хӀума дало ловдара суна. Жайнахь цхьа воккха эвлаяъ вийца Делан гергарчу нахах. Цхьа суннат марха а долуш, цхьана урамехула дӀавоьдучу хенахь, хӀунда Мисрех тхо болучу хенахь, цигахь карабара тхуна аьхкина заманахь, иштта цхьа кер, цхьа йоло лента тесна, коча тесна, цхьа кӀудал санна, цхьа цӀузум долуш цхьа хӀума хилар, цу чу шаниш тесна, цхьа молуш цхьа цум иштта хьайоттий. Шийла. ХӀа, шийла, иза малош. ТӀаккха Египет муха ду аьлча, цхьана Каир чохь 20 миллион население йолуш меттиг бу иза. ТӀаккха адам иштта дидди хьадий ду цига, меттехь автобус ю, маршрут, меттехь такси ю, дӀо метро ю, дӀо аза ю, иштта адам ду. Мел хьагвеллехь а, ха йоцуш хила, дӀо чу а ваьлла, шена цхьа хӀума эца а эца, хи хӀума мала ха йоцуш хила. Воьдуш лаьтташехь, метро тӀе ховш лаьтташехь, я поезд, хӀу ю, автобус тӀе ховш лаьтташехь, оцу остановке даим уьш лелаш, царна аьтту хьаэца мала. Хьалха заманахь хилла уьш духкуш лелаш нах. ХӀунда ас вийцаш волуш волу и Делан гергара стаг дӀавоьдуш цхьа саг вайнера аьлла ду, геннара мохь бетташ, «رحم الله من شرب», олуш. «Дала къинхетам бойла соьгара меллачех», олуш хилла-кх цо. ТӀаккха шегара мала, цхьа копейкаш дукха хӀума дац цара дехаш тӀе, цхьа кӀезиг шен цхьана сака ду цунна, ши хӀума ю цунна, цхьана хӀуманна чуьра охьаюттуш цхьа сок санна цхьа хӀума хилла-кх церан жимма цхьа бос болуш. А вукху хӀуманна чу хи ду цунна, цӀена хи. Цхьаммо меллачи иштта оцу хи чу хи а кхарзий, цӀа а яй, кхечунна цу чу хи доц цо. ТӀаккха оцунна геннара цо: «رحم الله من شرب», Дала къинхетам бойла соьгара меллачунна, олуш хилла цо. А хаза ма-хезна тӀе а вахана, шен марха а дохийна мелира аьлла ду цо аса. ТӀаккха цунна а марха дойла ховш волчо хеттира аьлла ду цуьнга: «Хьайн марха хилар дицделла мелира ахь, марха ма дира хьан?» аьлча, ца дицделлера, марха долуш ша мелира ша. «ТӀаккха хӀунда мелира ахь, доха ма дира ахь марха?» аьлча, ша кхобуш долчу марханал оцо дехна долуш долу, цо дина долчу доӀанна Дала жоп далар сатеснера ша чӀогӀа аьлла. «رحم الله من شرب», Дала къинхетам бойла соьгара меллачех аьлла. ТӀаккха вайна тахана Элчано: «رحم الله امرأ صلى قبل العصر أربعا», аьлла. Дала къинхетам бойла къонахчех малхбуза ламазан хьалхара диъ ракаӀат суннат ламаз деш волчунна доӀа дина-кх цо, оцу доӀанна юкъе ваха.